Azul d ameqqran fell-akwen, fell-akent, ad ak yakk ɣ-d-ittwalin. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer wexxam n yilmeẓyen daki di Larebɛa n At Wasif. Ass-agi, s lferḥ d ameqqran ayaki i d-nemlal anaẓur-nneɣ Lḥusin Ayt Belqasem i yettwassnen s yisem n Naǧaḥ si taddart n Tqiccurt di Larebɛa n At Wasif. Iwakken ad nesqerdec yid-s kra n temsal d-icudden s inaẓuren d imedyazen, u ad aɣ-d-yernu yiwen usefru ad yili à la mémoire-nsen, u ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent, amek tettilim s umata. Azul d aḥmayan a gma-tneɣ. Allah yesselmek. Lḥusin Ɛli Belqasem. Ayt Belqasem, si taddart n Tqiccurt. Si taddart n Tqiccurt, yedda-d ass-agi ad nefk lḥerma. Allah yesselmek. Ad nefk lḥerma-nneɣ, isem-is? Ǧamal Ben Ɛmer Belqasem, Baḍ Ṛeḥman. Si taddart n Waḍ Ṛeḥman. Ass-agi nebɣa ad d-nemmeslay, qbel ma ɣ-d-tawiḍ kra, asefru ara d-yilin tajmilt i inaẓuren d imedyazen, nebɣa ad d-nemmeslay dɣa yakk d yiwet n tḥawact ɣef tnaẓurt di Larebɛa n At Wasif. Taḥawact. Bah. Azwara, azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Saɛid Ccix Ǧerwal. Ad sen-iniɣ aṭas ṣṣeḥḥa, jikat d ayen igerrzen s waṭas. Ufan di Sidi Ṛebbi, ncallah, ad ilin yergazen kan k-icban, bac ur tettruḥu ara tjaddit, ama yergazen akka i dɣa i xedmeɣ la mémoire niɣ tajmilt fell-asen. D asmekti, acki lǧil ad d-yeddan ad iẓer d acu i d-tefka Larebɛa n At Wasif. Mebla ccek, imi fat dɣa Larebɛa n At Wasif d yiwet n lǧiha, d yiwet n temnaḍt i yettwassnen s tnaẓurt akked tmedyazt avec succès, bien sûr. Tsemma anda llan inaẓuren imeqqranen, widak i yeǧǧan isem-nsen deg umezruy. Ad d-nesmekti kan belli Muḥemmed Belḥanafi, waki, asebdad-agi d-twalam daki, asebdad-agi d-twalam daki, fell-as yaɛfu yerḥem, d yiwen i yefkan taɣect i Yidir. Izger d iǧan lemtel. Ma d-nehḍer f winat isem-is Muḥemmed Lḥanafi, aṭas, Allah ibarek. Ad d-naweḍ ur tqiḍunt, ad d-naf Muḥemmed. Ben Muḥemmed, ad d-naf win i yuran Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, Ayt Ɛemran. Allah ibarek. Ad ten-yerḥem Rebbi irkul, Ayt Ɛemran. Mačči d yiwen, Allah ibarek, nak, Larebɛa n At Wasif yefka-d, Allah ibarek. Mačči d yiwen ara d-bedreḍ. Ad aɣ-surfen kan, ad aɣ-semḥen. Win yeɛni i nettu, mačči d tidet i nettu, parce que d lweqt i asefru s waṭas ɣezzif, fehmeḍ? Ncallah yiwwas ad tili conférence, neɣ ad tili organise lḥaǧa d ɣezzif, kul yiwen s yisem-is, kul yiwen s lmulk-is. Ncallah. Ha-tt-an tajmilt ara d-yilin i imedyazen d inaẓuren sɣur gma-tneɣ Lḥusin. Ma tazwara, azul fell-awen, tikkelt tis snat, waki d asefru i xedmeɣ, la mémoire, niɣ tajmilt i inaẓuren, niɣ imedyazen n Larebɛa n At Wasif. Nniɣ-as di tazwara, nniɣ-as tamedyazt-ik d leqraya. Tamedyazt-ik d leqraya, ternu lefhama, mkul awal yebna si lsas. D agerruj yeččur tasga, ɣlay di ssuma, ilaq ad nḥader fell-as. Yeɣli, yeɣli ugeṭṭum n lfeṭṭa, d lmut mi d-tusa, ay akka leḥder ṣṣifa-s. Fell-ak icbeḥ usefru, si tmusni-k bɣiɣ ad d-agmeɣ. Ssmaḥ ma iɛwej usefru, d anelmad bɣiɣ ad lemdeɣ. Dda Lḥanafi, Rebbi ad k-yaɛfu, di lǧennet ncallah ar k-in-afeɣ. Ncula mazal ad ncali, ur tgemmunin ad nali, d aẓekka-s ad t-id-nẓur. Ass-a da ttɛawent-iyi, cayla lha syadi i d-yefka Ǧerǧer neɣ aḥrur. Tidet, ilaq ad tt-id-nini, d argaz d anifi, Dda Mumuḥ At Saɛid isem-is mechur. D acu i neḍleb di Rebbi? Init amin a lɣaci. Amin ya Rebbi. Udem-is ncallah di lǧennet ar d inur. Amin. Amin ya Rebbi. Seg At Atman alamma d Zaknun, steqsit a wid ileḥḥun, Atman-nni mechuṛ i yisem-is. Sɣur-s ad d-taǧweḍ lemɛun n tqiccurt neɣ n At Zaknun, yettɛuzzu-ten akk d atmaten-is. Yecna, iḥuss umeɣbun, yezzuzen widak yettrun s yinzizen akked ṣṣut-is. Fell-as Rebbi ar d-iḥun, si yat ccadda d umezgun, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Mazal ad ncali ɣer zdat, ayen i nnuda ad t-naf, irgazen am wigi qlilit. Dda Bussadat Rabeḥ anida-t? Yeǧǧa-d lmeɛnat, iɣab amzun d targit. Nnuda amezruy nufa-t, turwemt lxalat, d lǧedd ncallah i d axxam-ik. Mazal asefru ɣezzif, fkan-d wat wasif yettgallan jmaɛ liman. S usefru-k mechur yisem-ik, ɛlay lqedr-ik, Ben Muḥemmed i d ak-semman. Azul, azul d ameqqran i taddart-ik, ɣlay ccan-ik, tiqiḍunt ɛzizen i k-id-yefkan. Tajaddit iḥuder-itt mmi-s, tajaddit iḥuder-itt mmi-s, d laṣel i t-id-yefkan. Seḥnuni mechur yisem-is, seqsit akk widak yecfan. Azul d ameqqran i taddart-ik, wa d Ṛeḥman, akken ma llan. Ad tsellimeɣ ɣef taddart-ik, ad d-yawi Ṛebbi ccfa, ncallah, i umuḍan. Amin ya Ṛebbi, ncallah. Ɣas ulamma abrid yessawen, bɣant ad t-ẓrent wallen, ad t-farṣeɣ skud yella. Yexdem tamedyazt nqayen, d awal-is zeddigen, ma d-aǧweɣ ɣur-s kra, wagi d Ḥsen Ɛebbasen. Fkan-d At Ɛebbas ɛzizen, ad tḥarbem fell-as a lmuluka. Yuklal tajmilt d ayen kan, mačči d argaz ara nettu. Di tala i s-gan amkan, fell-as ixdem asefru, ṛṛuḥ-is la d-yessawal, mi s-isla Dda Crif yettru. D At Umehdi i t-id-yefkan, taddart i d-yefkan lefḥul, Dda Lḥusin Kudac, d ṛṛeḥma yuklal, di lǧennet ncallah ad yesteɛfu. Ḍelbeɣ ssmaḥ seg-wen, ay imedyazen widak izzuzufen lḥif, ddmeɣ-d tummiẓt sɣur-wen, ttmenniɣ ad iliɣ gar-awen, d amecṭuḥ seg At Wasif, tefka-d tqacuṛt ɛzizen, uran yemɣaren, mazal irgazen at nnif, asefru-agi ur yekfi ara, ur yekfi ara, ncallah ma yebɣa Ṛebbi, c'est promis, ad ikemmel 27 villages ncallah. Tanemmirt a ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma-tneɣ Lḥusin. D ayen izaden irkelli, wayagi d aɣ-d-tewwiḍ. Tanemmirt-ik s tussda, s teɣzi n tudert-ik, i wakken ad ɣ-d-tkemmleḍ yakk inaẓuren yellan di 27 n tudrin n At Wasif en général. Atmaten tismatin akka ɣ-d-iwalan, ihi atan di lxaṭer-nwen i d-yella, di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent. Ama dagi di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer, ama di lɣerba, s umata amek tellam, di lxaṭer-nwen i d-yella usefru-agi, tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi.